ma olen nii teemas lihtsalt, vaata. Tere hommikust ilusid inimesed, oleme siis Annimatsil kämpades siin. Kes on 8 üleval endal juba hommiku jooks tehtud siin, läksime tegime soliidsed sellised mägised 5 kilometrit siin hommikul taastavat jooksu, sest rohkem sisse ei taha praegu tuhki panna, peale päeva ma ei meil mäel kuidagi vastu pidada. Kella 10 saame hommikusöögi, siis on aeg tiguanil ja tuurid sisse jääda ja mäele minna, sest ainult 8 on mägi lahti. Ei tea, kuidas selle munamäega täna on, sõber Karpeeru rääkis, et seal on täna vist mingid võistud, sinna ei pruugigi saada, aga ka kuutsekal pidi väga šef olema, kui vaknast välja vaadata, siis väga ilus on, väga ilus on. Maal on ikka tõesti hea ja rahulik ja lund. Taas sajab valgelt lund väljas ja langeb niimoodi just mõnuselt, et mitte ei tuiske tšeki. No siit ei, väga ei näe vist, aga... Aga ühesõnaga väga ilusine täis maa värke, noh, kämpad on meil ka siuksed üüberprostad. Aga täpselt nii see elu käibki. Ja kes Annimatsit ei tea, siis soovitan selle pleistiga tutvuda kui spordilaagrit või natukene sellist... Eemal olemise aega on vaja, siis see on täitsa hea place, kus pead klaarida natukene. Aga vaat seda meest. Rillid aga siis. Valmis, jah? Till the wheels come off. Et ühesõnaga siin on mehed väga valmis. Pehmendus on all. Pehmendus on all, ma panin jah. Meil oli ainult üks, kuradi see kott. Aga annaks mul on see äge kasukas, mida te videotes neid olete. Ja see täidab ka mulle leidavad kõik asjad multipurposeid. Näib veel uhke all, aga minu elus nagu ikka, peab igal asjal olema mitu otstarvet. Et on ennast õigustaks, nii et... See kasukas on praegu siin all vaata. Selle nii-öelda pehmendina siis. Et boks ikka terveks jääks, noh. Et Möller sõbrad meie vastu terve kord ka lahked oleks. Selles mõttes hea pill küll, et mingi kuue matsi varustus. Mingi kuue matsi varustus on kõik sinna sisse, suusad, lauad, saapad, kotid, kõik on sinna ära pressitud ja see ei ole isegi kõige suurem mudel, et tuuarega on ju veel suurem. Ja see ski box on täielik saver selles mõttes, esiteks sobib sinna peale päris hästi. Panen siia pildi. Paljud kommenteerisid ka, et äge värvi istub hästi. Istub jah ja noh, põhiline on see, et manti mahutab ma ilm. Juba hea. Mäeks valmis või? Kõik. Kukkumiseks. Kukkumiseks valmis. Kert ei ole varem kordagi lauaga sõitnud ja võttis täna suure hurraaga laua. Et esimest korda alustas on suusk alati kergem alustada, aga noh... Suusa ma sain selgeks. Suusa sain, aga laual on see cool faktor on juures, nii et selles mõttes Kert tahab ka ikka väga cool mees olla, nii et ta võttis ka laua. Aga nagu te ütles, siis sõitmist on siin vähem, täna on kukkumist rohkem. Aga no vähe kogenud mees, Siim Tammist on meil seal taga. Et see mees mõistab veits lauaga sõita ka. Ma arandasin talt paar aastat tagasi laua ära, aga pärast pikki aastaid on ta sellega reunited. Nii et eks me täna paneme proovile teinedest. Minu laud ja kogu varustus siis siin teistel ka on suusad.ee ja sellele satsile olema ka üüber tänulikud, aga käsi on juba nii külm ja hommikusöök on sisse, et purjetame mäele. Välja, sõber. Ja mees! Tundub, et rahvast on päris palju. Aga saime nõksu teada, et see ei peagi sabas seisma, et saab onlineist ka piletid osta, kui eelmisest aastast on kaart olemas ja juhtumisimus inisel jopel on.
vimka ja kuutseka ja munaka kaart olemas, nii et nüüd saab netist lükata sisse ainult selle koodi. Pah-pah, teed ülekande, saad mingi paar juurde edanud ka ja saad ka otse mäele purjetada. Ei pea samas seisma. Või mis sa arvad, Siim? Räägi oma kogemust. Jaa. Kuusekal, soliidselt paar-kolm tundi juba hukerdatud. Väike supp on ka all, väiksed näksid, aga kuna pool sätsi pani munakale praegu ajama, siis seal on piigeeri võistlus ja läheb väiks tämaraks taaks. Veel seal ka mõned sõidud sisse saades, paneme sätsi kokku, pakime auto uuest ühe korra veel täis ja purjetame sinna. Aastas korra me ainult siin seda pulli teeme, nii et tahaks kõik kohad üle vaata. Ja kuidas? Absoluutselt nõustan kõigega, mis te väidate. Lähed teed piigeeris väikse hüppe ka? Ma teen piigeeris small eri. Said mõne sõidu niimoodi kalla, et korda ei kukkunud? Ma võin sõita küll niimoodi, aga see pole mõtet, et ma ei õppi seda... Kantimist ära? Aga ei ole nii lihtne enne. Aga meeldib päevalt. Ma äsku öelda, päeva lõpuks üle. Jaa, ei see on selle lava ka nii, et kui sõita äsku, siis üldse ei meeldi, aga kui kord käppa saad, no kurat, kus siis hakkab meeldima. Oota, ma viskan need klambrid, vaata. Viskan need kuradi klambrid viska sisse, šah. Ja siis me saame sinna mahutada, sest muidu ei mahu. Muidu ei mahu. Mahub palju küll, aga noh, laia ma ikka ei pea. No võt, nagu näete siis piigeeri võistlus siin väiksel munamäel käib täie soos ja meil on aeg Annimatsi poole tagasi purjetada. Kuu on taevas ja ilm on meie vastu ülimalt lahke olnud, täpselt selline -6 kraadi, lumi maas, mõnus, hea olla ja päikegi ilmutas end meile. Puude ja pilve tagant mõnus roosa taevas oli siin, aga meil on aega Annimatsile minna, sellepärast, et seal on õhtusöök ja saun juba sooja pandud ja asi tõtab minna üsna nilbeks, sest nii Annisi kui Matse on seal päris paras krempel koos. Igatahes purjetame Annimatsile ja tõenäoliselt siis ongi selleks korraks meie seiklus siin Kuutsemäel, Munamäel läbi, et homme ei ole muud kui kotid kokku ja jälle inna poole tagasi vaatame. Vaatame, kas me teiega veel kohtume, aga kui ei, siis olge ikka teinesest tööd ja hoidki jalgpedaali lõpuarelt kokku ja eks ole. Suured tänud veel kord siin kohal ka suusad.ee sõpradele, kes meid lahkesti kogukseks tripiks varustusega varustasid ja Möller Auto ülemiste esindusele, kes meile selle ägeda tiguani viskasid, et me kogu oma
pasa sinna kogu oma krempli kuskile pakkida saaks. Ja mainin ka veel kord ära, et kui te veel ei ole jõudnud, siis Möller Auto Facebooki lehel on praegu just käimas ka loos, kus saate võita samasuguse trippi endale auto koos täispaagi ja kogu varustusega ja minna Kivieli mäele seikluskeskusesse seiklema, suusatama, lauatama, mida iganes. Nii et kui sa veel ei ole jõudnud, siis mine hüppa kindlasti sinna osale loosis, sellepärast, et minu arust on see päris hea vinn. Kert, any last words? Laud on raske. Yeah.